สวัสดีค่ะ Lesson 17 Impatient versus calm. In Thai, when somebody is really impatient, we would say, don't be ใจร้อน or อย่าใจร้อน The word อย่า means don't, ใจร้อน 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 means impatient. In contrast, ใจเย็น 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 means calm. Remember the word ใจ ใจ which means heart. The word ร้อน ร้อน means hot, like the weather is hot. อากาศร้อน อากาศร้อน อากาศ means weather. Or the soup is hot. ซุปร้อน ซุปร้อน okay? But you can never say the person is hot, or the person is ร้อน. That's weird, you cannot say that, okay? So when your heart is so hot, it's like you cannot wait any longer. So you're ใจร้อน which means impatient. And the word เย็น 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 means cool. So when your heart is so cool, you're kind of chilling, you not even really rushing anything. So you're ใจเย็น ใจเย็น means calm. So อย่าใจร้อน ต้องใจเย็น ต้อง means have to. And that's it for today. ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching my video. And please don't be ใจร้อน อย่าใจร้อน I will upload new lesson every day, or at least almost every day, I promise, okay? And please click like and subscribe for more videos. I hope to see you again on my next lesson. Have a nice day. Bye!